Аԥсны араионқәа ирыҵаркуа амашьынатехнологиатә станциақәа рнапы иануп есышықәса уажәааны анхацәа злаго ааԥынтәи анхамҩатә усқәа рҟны техникала реиқәыршәара. 2010 шықәса раахыс Аԥсныҟа иааргахьоу атехника ҿыц маҷым. Амашьынатехнологиатә станциақәа амаҵ рзызуа аусзуҩцәа ракәзар, шықәсы рацәала аџьабаа адызбалахьоу ахацәа роуп. Аҿар рацәак уи аганахьала аҵара иашьҭам ҳәа азгәарҭоит атехниканыҟәцаҩцәа. Ҳзыԥсахуагьы аабом ҳәагьы нацырҵалоит. Уахатәи адырраҭараҟны ишәыдаагалоит Аԥсны араионқәа рҟны атехника аҭагылазаашьа, анхацәеи дареи русеицура шымҩаԥысуа, иазԥҵәоу ахәԥса уҳәа ртәы ҳаилзыркаауа анҵамҭа. Гәдоуҭатәи амашьынатехнологиатә станциа аусзуҩцәа ракәзар, Аԥсны араионқәа зегьы иаарылукаартә иҟоуп. Анаплакы аусзуҩцәа егьырҭ араионқәа рҟны аилахара аныҟаз ицаны ианрыцхраауазгьы ыҟан. Абри уаанӡа иҟаз уажәшьҭа иҟаӡам. Ауаа анкьа адгьыл иасны аус адырулон. Уажәшьҭа иаҟәыҵит. Ҵыԥхгьы уаҩ даамызт, уажә сынтәа ҵыԥх убас еиԥш, нас, ателефонқәа ҳарысны ираҳҳәон, адгьыл иҩуеит, абаа шәааи, атракторқәа жәгәы шәынха, шәанҵа ҳәа. Ҵыԥх маиак азыҳәан адгьылқәа иҩеит, атракторқәа ирызнамкәа иҟалеит, убри Аҷандар ирыхьит. Уажә сынтәа абри 15-го обязательно апреля адгьылқәа иҩуеит, атракторқәа ирызнамкәа иҟалоит. Ари избан анамгәана иҳамоуп атрактор, аха уи агәал ду қәыҵнахуеит, агәал аныҵухлакгьы егьузыҟаҵаӡом. Иҟан аамҭақәак Аԥсны араионқәа зегьы рҟны аус зларуаз атехника анхьысҳаз, ианмаҷыз. Аусзуҩцәа даара аџьабаа анрыдырбалоз ахархәара аан. Аха иахьазы анаплакқәа техникала рҭагылазаашьа бзиоуп. Ақыҭанхамҩа техникала аиқәыршәаразы аҳәынҭқарратә программақәагьы рацәан. Цхыраарак аҳасабала Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаҳзаарышьҭхьоу атехникеи иара иадыргало амаругақәеи рацәоуп. Урҭ зегьы араионқәа ирызшоуп. Аха иҳәатәуп, иахьазы ишырацәоу хархәара рымамкәа игылоу атехника. Насгьы аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ирыдҵаало ауааԥсырагьы маҷхо иалагеит. Анхара мш ҳаԥыхьа ианыҟаз, убас акәын изааз, ашьха абахә анааимҟьа, инаркны ацәаӷәара ҳалагон. Уи нас, ацәқәа рыла акәын ҳзыцәаӷәоз, ацәқәа рыла, егьи аҽқәа рыла изылшоз, иахауаз хабалагьы ҳакәшан ацәаӷәара ҳаҿын. Убасҟан 4-5 гектар адгьыл ҳацәаӷәон. Уажәы аинтернет ҳәа ак ҟалеит, аинтернет уахәаԥшны узынхаӡом, избанзар, аинтернет унарбар ҟалоит, ақәа леиуеит ҳәа, уи аӡаӡоуп илеиуа ақәа ҳәа унарбазаргьы. Аливень леиуеит ҳәа рҳәоит, егьугьы сааҭк ауп. Ари адгьыл аныҩалак ашьҭахь ицәгьоуп аус адулара. Хыԥсҭа қыҭа ҳаиауа. Убри абыржәы асы анаашьҭыҵлакгьы, ирзнакыла ицәаӷәо уцозароуп. Избанзар, абыржә хәыҷык ааҵыр, ашьац азҳауеит, адгьылгьы рзнакыла иҩуеит, избанзар, амшын аԥшаҳәа анаслакгьы. Уажәы Хыԥсҭа, Лыхны, Дәырԥшь, Хәаԥ, Уаҭҳара абыржәы иқәцәаӷәозароуп хабалакь. Нас ишьҭахьы хәыҷы-хәыҷла ицоит, абри аҵыхәаҵәынӡа иаҳцәаӷәо ҳәа иҟоу, абри ҟәлана Мгәыӡырхәа ақыҭоуп. Убра иӡырчарақәа шәоуп азыҳәаны иахамоуқәоу ауп. Егьыс, иахьа иахамоугьы ыҟаӡам особо, иааира анхара азыҳәаны. Адгьыл аӡын ицәаӷәаны ишьҭоуҵозароуп, аҳәҳәага ахьымшьцакәаны. Убра амусор азҳауеит, егьи акустарникқәа изҳауа рызынтәыкгьы, абни аԥша асуеит, аҵаа асуеит, аӡы асуеит, абни иаржәуеит, адац-мацқәа ажәлақәа иҟоуп. Ушьҭан даҽазнык иануцәаӷәалак ашьҭахьы, еиҭарак ус иаанужьуеит, убригьы абанҭ амусорқәа зегьы иаблуеит, нас ари хәыц-мацқәак аӷралазаргьы убарҭгьы иашьуеит. Ахԥатәи ацәаӷәара ҳакәын, ауаа нхы аныларҵоз, мхы ахыларҵоз ихықәзаалак шәнеины игәашәҭаргьы ҟалон усҟантәи аамҭазы аан. Ачқәра иакәымзар егьҩеиӡомызт. Уажәы аչқәра иҳанаҭо ирҳәоит, аչқәра аус адулароуп акы анроуа. 2017 шықәса рзы ақыҭанхамҩа аминистрра абзоурала имҩаԥгаз апрограмма инақәыршәаны, анхацәа рзы зныктәи ацәаӷәара хәыда-ԥсадан. Иҟан ицәаӷәаны изаҳҭаз, аха анаҩс адгьыл аус адызымулаз анхацәагьы ҳәа азгәарҭоит астанциа аусзуҩцәа. Амашьынатә станциа аусзуҩцәа идырҳауа аԥара аҟынтәи ауп руалафахәы шышьақәгылоу. Есҽны аусутә ахьрымам иахҟьаны аус зуа рхыԥхьаӡарагьы маҷуп. Шьҭа ацәаӷәара уажәшьҭа изҭахқәоу ауп, иааиуеит, аӡәык-ҩыџьак цәырҵуа иалагеит абыржәы аамҭа ҩымш-хымш. Изԥшрызеи амш каххаа иҟаз? Иҟарҵароуп, иҟаҵатәуп. Аха ара адгьылқәа умбо, аӡә маи азын, иун азын инаскьаган иҟазҵо дыҟоуп, аӡәы иааскьаган, уажәы аҩада Шәантәыла аган еиҵабал, егьи наҟ уахь аҩада урҭ ахаангьы зегь раԥхьа иҟарҵоит, уахь аҿаҩа, нас адгьыл егьи ҽакала иоуп. Раԥхьаӡаҵәҟьа убрахь ауп вообще аԥхьа ҳахьалагаҵәҟьа. Егьи ара сымысӡа, уи нас маҷ ауҭра ҭыԥқәак змоу егьи уи нас анхаҩы дааины ишьҭахьҟа дҳаргьежьӡом, акы, ҩба, нас еидру даргьы рылшарақәа ицәгьахеит, уара, анхацәа, нас аамҭа хәыҷык акалашәақәа иҟалеит, нас зегь арахь еибадыруа ҳауп, еибаҭаху ҳауп. Гәык-ԥсыкала даргьы ааиуеит, гәыкала-ԥсыкала ҳаргьы ҳрызнеиуеит. Абас нас иҳалшо ала ҳаицхыраауеит, џьара хәыҷык ҳаигхаргьы, дара џьара иҳагхаргьы, нас абас ҳаилибакаауеит. Анхацәа рганахь нас абас ауп, иҵегь алшара рымазар рҭахуп, ҳаргьы иҵегь ҳрыцхраар ҳҭахуп. Аха алшарақәа абома, нас, абни аҟәрышь мыжда убри уа хәыҷык џьара аса, аӡә џьара дыԥхашьан, даже иҭахызаргьы ианизымҳәо ауп, иахьа исымам излаиасҳәо, снеины ари џьара уалафахәык руҭароуп, ак ҟауҵароуп ҳәа убыс зҳәогьы ыҟоуп, аӡәы апенсиа дазыԥшуп, аӡәы абас. 500 мааҭ ҳәа атрактор уақәтәаны аусура цәгьоуп, иахьа целый день. Иааигәа ҳәа 2316 мааҭ ҳәа иҟан ҵыԥх. Нас иҟарҵаз ҳәагьы егьзымбеит. Особое такое, 2 миллионк аԥара сҭа, уи 2 миллионк акәӡам, сара атехника исымоу иахьа 80-10 миллион рҿынӡа аԥара сҭозар. Уажәы идарагьы ҳахьалацәажәоз ҳазынгьы ҳтәаны избаҟаҵатәу рҳәан, нас ҳмеизыҵаауеи? Сара сҳәеит, абри агектар ала излашәҳәо атехника обслуживатьгьы ҳзааҵом, аҷкәынцәагьы аус зуа ҳәагьы иҟоуп, нықәҵны ицоит. Ҳатрактор. Иахьазы шаҟа ыҟои иара гектарк ацәаӷәара, шаҟа аҭахуи? 3000 мааҭ рҿынӡа иоуп. 3000 2120 мааҭ агектар мышьҭа. Убри аҿынтәи 800 мааҭ атракторист зарплата иаҳҭоит. Абри аҵыхәтәанӡатәи, нас, обслуживание ҳәа иами, 12 мааҭ аанхоит, НДС, подоходный налог, абарҭ зегьы анхухлакгьы. Убри. Ақыҭанхацәеи амашьынатехнологиатә станциақәа русзуҩцәеи анхарамшқәа раан аимадара рыбжьазароуп. Анхацәа шаҟа гектар рцәаӷәар рҭаху асиа ҟаҵаны, ақыҭа ахада амашьынатехнологиатә станциақәа ирыдигалароуп. Анхацәеи шәареи шәеимадара шԥаҟоу? Анхацәеи ҳареи ҳаимадара убыс ауп ишыҟоу иахьа, ақыҭа ахада МТС аан дааиуеит, дара-дара еибадыруеит, ари шықәсык акәӡам, ус еицаҳауеижьҭеи акыр ҵуеит, изҭаху или иара анхаҩы ихаҭа дааир ауеит, уи ахада, ақыҭа ахада иҳәар ауеит, абас, абас абри аҟара ақыҭа инцәаӷәатәуп, ихиоуп аниҳәалак, ас ари МТС аиҳабы тракторқәа акәым ҩбом ишьтәу идыруеит, ишьҭуеит, рус ҟаҵаны игьежьуеит. Нхар зҭахым зымхурсҭақәа ус аӡәы икаижьуама, иҟарҵар рҭахуп рызегьы, аха абас хәыҷык амчымхарақәа ирыхҟьаны. Аӡәы-ҩыџьа рзын акы-ҩба гектар рзыҳәан ишәзышьҭоу атехника? Акы-ҩбома, 2000 метроума, 3000 метроума, гектар бжакоума, ауаҩы дааин дҳаиа, нас, мап злаицәукуеи, уара, анхаҩы дӷьаҵәыӷьаҵәуа данааилак, нас, аӡә заа иҭахуп, аӡә позже иҭахуп, аӡә абас, аӡә ас. Нас иҳалшо ала, абас уеизгьы-уеизгьы ара ирацәаҩнгьы иааины иҳақәԥап, аҩыза усурагьы ыҟаӡам азыҳәан, иааиз ишьҭахьҟа дызлоушьҭуеи ауаҩы? Азаиавка иҟоу ақыҭаҿы, 20 қыҭа ҳамами, азаиавка сырҭоит. Убраанӡа абни азаиавка ансырҭалакгьы, абасҟак атрактор сҭахуп ҳәа аниҳәа, нас аԥара уара еидкылан иагра, акассаҿы инаганы аԥара шьҭаҵы, угектар ахә шьҭоуҵоит, атракторқәа заҟа шәҭаху шәзысышьҭуеит, иҳарҳәап, 12 гектар аҭахызар, атракторқәа фба дәықәсҵоит, егьи дуқәа сымоуп, иахьа еснагь дәықәсҵоит. Уи ҳалаган иамуӡеит. Глава администрациацәа ақыҭақәа, уара иҳалшаӡом рҳәеит, ҳналог ҳзылхӡом, егьи ҳасвет ахә ҳзылхӡом, ари уара. Аригьы даган ара ҳашҟа икнашәҳар иҳалшаӡом рҳәан, цыԥх иҟалҵеит. Уажә сынтәа сахьтәазгьы рзасра саҿын ақыҭақәа рышҟа хаблагь. Уара заанӡа ихыцәаӷәатәуп, шәааи, ҳатракторқәа еиқәшәоуп, ацәаӷәара ҳалагап, амза 15 анахыс иауӡом, абас амш анца, адгьылқәа иҩуеит ҳәа. Шьоукы ҳаицәажәоит рҳәеит, уажәаҵәы еизарак ҳамоуп рҳәеит, нас еилацәажәар егьыр, иааир ҳа ҳмазеиуп, ҳацәшәаҭақәа ыҟоуп, иашҭаху зегь ҳамоуп ҳәа. Гәдоуҭатәи амашьынатехнологиатә станциа аҟны иахьазы аусура иҭыҵуа 24 трактор ыҟоуп. Ҽнак 25 гектар рҟынӡа ацәаӷәара зылшо атехника дуқәагьы гылоуп араҟа. Аха амаҵ азызуа аусуцәагьы ҳамам, изҭаху анхацәагьы маҷуп ҳәа азгәарҭоит дара. Нас уажәы ааигәоуп акәмыз абас, 8-7 шықәса рашьҭахь Гал ладкыланы, Тҟәарчал араион, Гагра араион, Гандиадиа, Сухумски араион хабалак атракторқәа дәықәсҵон, зынгьы ԥхынгьы аусура ҳаҿын убасҟан. Усҟан ибзиан, арҭ нас иара ани атрактор ус ануа аџьабаагьы амоуп, аха азарплатагьы роуан. Быжьбеи-бжаки миллион аԥара ҭазгалон аҳәынҭқарраҿы, 6 миллионк анҭазгалоз ыҟан. Аха уигьы ыҟам, егьигьы ыҟам, шьҭа иҭынчны. Ажәакала, ицырцыруа игылоуп, иҳамоуп, аха ҳхы иаҳархәо, Абра унаҿысыр, ус уи ицеит, ушьҭаланы. Ус уаҩ дааиуама шьҭа? Сыздыруам, уи лёгкая жизнь ҳарымҳәалози, убарҭ рышьцылт, аӡәы ларҩак иаргылеит, аӡәы анак иҟаиҵеит, аӡәы шашлычникшәа иҟаиҵоит. Абыржәы аҟәраҿы абраҿы унеины иқәгылоу дубар, 2-3 миллион аԥара ҟаиҵоит. Атракторист иақәтәоу асқәсагьы дуӡӡа ираҳауеи ара абри? 5 нызқь, 10 нызқь иауаат, уаҳагьы иауӡом. Убри ала схы ныҟәызгоит, ҳаҿуп, уигьы ҩымз роуп аусутә иауа. Ҩымз. Ҩымз рашьҭахь уи атрактор абри дадыргылоит, иқәланы ицоит, акрақәа мчыла икны иааганы ицырҟаҵоит. Убри ҳаҿуп. Финансоватә ҭагылазаашьа Аԥсны ишыҟоу зегьы-зегьы ижәдыруоуп. Ҳаргьы убри ҳалахәны ҳауп, дааи ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп. Аха убри аҭагылазаашьа, финанстә ҭагылазаашьа иахҟьаны ҳара ишахәҭоу ацхыраара ҳзыҟаҵом. Уажәы ацәаӷәара аамҭа ааины иҟоуп, ишыжәбо еиԥшӡала. Цхыраара рымазароуп, избан акәзар, аусутә маҷхеит, алаҵара ауаа ирҭахӡам, иацәыхҟьалан иҟоуп, анхацәа алаҵара иаҟәыҵит, ишыжәдыруа еиԥш, имаҷын, дала иларҵоуп. Ани аџьармыкьа аанак аахәан, убри ганы рхы ус ныҟәыргарц аҭахуп, аха ус иалымҵуазар акәхап, ҳазыԥшуп, аамҭа бзиак ҟалар иҵегьы, анкьа ишыҟаз еиԥш, ацәаӷәара зегьы-зегь алаҵара, џьқәреи аарыхра иалагар, ус ҳақәгәыӷуеит дара. Уахьнеиуа ҳанхацәа егьа ирымам ҳҳәаргьы ирыфатә ыҟоуп, рыжәтә ыҟоуп, нас акы иуԥылоит, амла уадыркуама, аӡба уадыркуама, нас зегьы еибадыруа ҳауп, аԥсуа қыҭақәа ирылҵыз роуп зегьы. Уи азыҳәаны, кызаҵәык мчымхарас иҟоу, нас абри исҳәаз ауп, нас дара рылшарақәа ҩныҵҟалтәи усла уара, нас аԥсуа ихьмыӡӷ дууп рҳәоит, имамкәа дацәыԥхашьоит уажәы, уаҵәы ашьҭахь ихигоит, ма пенсиак иҳәоит, ма аҽакы иҳәоит. Ус иҟоуп, нас урҭ нас ҳанеилибакаауагьы ыҟоуп, иааиуа ҳара уи азыҳәан иахьа имамзаргьы, уаҵәы ашьҭахь ҳәа иалӡом ҳәа уи зараҳәаны иауҳашьҭӡом. Ҳаилибакаауеит. Атехника шәымоуп. Атехника ҳамоуп, иахьа уажә уазхәыцуазар, атрактористцәагьы уи иаҭаххар, усутә ҟалар, ҳәарас иаҭахузеи, иҟаҳҵоит, аха макьана уажәы насгьы нак проблемас иҟалан иҟоу, зегьы-зегьы абыржәы ҳҳәоит, МТС, зегьы-зегь рыла, абааԥс, шәааи, ишәзаҳцәахоит, иахьа ҳахиоуп ҳәа, аха аӡә дааиӡом. Нас абри маи анааилак, зегьы-зегьы 10 мш иалагӡан зегьы-зегьы ирҭаххоит. Убыс зегьы-зегьы ҽнакала анахь-арахь қыҭацыԥхьаӡа ансыҭәхалак, конечно, усҟан ауадаҩра ҳазцәырҵуеит хәыҷык. Иахьатәи аамҭазы ақыҭақәа рҿы ирацәоуп хархәара разумкәа еиужьны ишьҭоу адгьылқәа. Имаҷхеит анкьеиԥш гектарла аџьықәреи аазрыхуа ауааԥсыра. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны иҳамоу атехника иахьынӡалшо ахархәара рымам. Уи зыхҟьо амзызқәагьы рацәазар акәхап. Иҟоуп анхацәа ари аҩыза атехника рымхурсҭаҿы аус аназымуа, адгьыл аиҟарамра иахҟьаны. Иҟоуп анхацәа иара иазԥҵәоу ахәԥсагьы ззышьҭымхуа. Аха уеизгьы шәҳадҵаалала, ҳаилибакаауеит, ҳшәыцхраауеит ҳәа азгәарҭоит амашьына-технологиатә станциа русзуҩцәа. Атрактористцәагьы аҳәара ҟасҵоит, ҳарҭ аинженер даҳҭахуп, аслесар даҳҭахуп, електрик даҳҭахуп, амоторист даҳҭахуп, атрактористцәагьы ҳҭахуп, аха уаҩ дыҟаӡам, аусура иааиӡом. Иааиргьы аҭаҷкәынцәа ианырбалакгьы, амазут аҿы дара аус зуам рҳәоит, инықәҵны ицоит, ус акәымкәаны. Абарҭ ааир, зегьы аусура иалагар, абыржәы аимактә ҳаманы азарплата заҳангар, азарплатагьы уажәшьҭа ишьҭаҳхт ара. Иауаны излаҟоу ала, ани иаҳцәаӷәаз адгьыл хәыҷгьы хәыҷык ишьҭаҳхит. Ауаа аинтерес роурц азыҳәан убри ҳзаҿуп. Иҟалап ҳәа ауп сзыҟаны, са смацара ҳцәом уажәы. Уажәы аҳәынҭқар наҟынтә ус абри ааганы иуфоит ҳәа узҿу ари ахәшәы иҟоу аӡбахә шәаҳахьеит, хабалагьы рызегьы чмазцәахоит, убри ҟамларц азыҳәан ҳа ҳҿынтә иааҳрыхыр. Зегь ҟамлои? Иахьа ацентрактор гектарк ицәаӷәара иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан 2300 мааҭ ааигеит. Убри аԥара алоуп, трактористгьы игароуп, ари МТС абылтәы ҭаҭәатәуп, МТС-гьы каиауроуп. Ари аҳәынҭқарра организациоуп, ус ишабалак иаауҵар ауаӡам, шәахтә иҟоу зегьы-зегьы ари арҭ иршәоит аналогқәа зегьы-зегь. Все социальные пакеты ҳәа изышьҭоу, социальные, необязательные, это всё, иҟоу зегьы-зегьы ршәоит. Рхаҵкы сцаат анхацәа, иахьа ҳрыцхраартәы, ирҳәо ҟаҳҵартә еиԥш авозможность ҳамоуп. Ахәԥса рзышьҭхыршәа. Ахәԥса рзышьҭхыр, ҳазеилибакаар, ианаамҭоу иҟалар, абас абыржәы иԥхьан исҳәан еиԥш, маи азыҳәан 10 мш рыҩныҵҟала зегьы-зегьы иаарҭаху зегь 4000 гектар шәцәаӷәар ҳәар, уи ҳзыҟамҵаргьы ауеит, аха всё равно ҳаанкылоит, сменак аус ҳауеит, ҳрыцхраауеит, иҟаҳҵо. Ну, мхык илаҵаны деилгар, 7-8000 мааҭ изтәоит, нас, агектар аҟны, 7, 8, ну, заҟантә шыҟаиҵо еиԥш, уа, нас уи нахыс еиҭа акультивациагьы, убри зегьы нас урҭ хазы иаҟоуп. Алаҵара аҟынӡа убыс иҟоуп.